Sam 56. Pathian a muanna thumna. Philistiaten Gath khua a a mat lai ua David la. Pathian aw, hon hehpihin, mihingin hon valh khin a tum uhi. Nitumin hon sualin hon nuaisiah uh. Ka melmaten nitumin hon valh zoh a tum ua, kisathei taka hon sualte lah a tam ngal ua. Ka lau chiangin nangmah ka hon muang hi. Pathian ah a thu ka phat dinga, Pathian ka gingta a, ka lau kei ding. Sa in bang a hon chih thei dia? Nitumin ka thute a la kawi ua, a ngaihtuahna tengteng tuh ka siatna ding lam ngen ahi. A kikhawm ua, a bu ua, ka khapte a chiamteh ua, ka hinna hihmang a tum a, a ngak ziak un. Thulimlouhna in a suahtaksan ding uam? Pathian aw, hehin, michih hihniam in. Nang ka vakvaihnate na chiamteh a, ka khituite na savun thawl ah thun in. Na laibu ah a tuang chiat kei ua hia? Kon sap hun ngeingeiin hon doute a taizak ding ua, hiai ka thei. Pathian in hon panpih hi. Pathian ah a thu ka phat dinga, Toupa ah a thu ka phat ding hi. Pathian ka gingta a, ka lau kei ding. Mihingin bang a hon chih thei dia? Pathian aw, na kiangah thuchiam ka nei a, kipahthu gen kikhopnate in ka hon thuk ding hi. Ka hinna sihna lakah na humbit a, ka khete puk lou dingin na humbit kei a hia? Hinna vaka Pathian maa ka pai theihna dingin.